Heyt be! Bir tane hayatımız var. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Acaba? Kimi var diyor, kimi yok diyor. Kimi bütün hayatını ona göre yaşıyor. Kiminin bütün inancı bu. Kimi diyor ki ben tekrar geleceğim ama başka türlü bir şekilde. Kimi diyor ki ben zaten hep tekrar geliyordum. Peki gerçekten reenkarnasyon var mı? Tekrar tekrar geliyor muyuz bu dünyaya? Yoksa bir tane mi hayatımız var? Bir de olsa, bin de olsa, sonsuz da olsa şu anki hayatımızın değerini bilmemiz lazım. Bu cepte. Bütün hayatımızı bir ibadet gibi yaşamamız lazım. Hayat o zaman güzelleşiyor çünkü. O zaman cennet yaşamın içinde oluyor. Peki, reenkarnasyon var mı? Bilmiyorum. Bundan sonra tekrar gelecek miyiz? Bilmiyorum. Sen kaç kere geldin, ben kaç kere geleceğim veya kaç kere geldim bilmiyorum. Ama bir tane örnek biliyorum. Bundan birkaç yıl önce yakın arkadaşlarım bir İsrail ziyareti sırasında Yad Vaşem'e gittiler. Soykırım Müzesi'ne. Müzenin girişindeki kolonlardan birinde şöyle bir yazı vardır. Burada gördüklerinizi çocuklarınıza anlatın ve onlar da çocuklarına anlatsın ki bir daha dünyada böyle bir şey yaşanmasın. Bu müze Soykırım Müzesi. Soykırımla alakalı detaylı bilgilerin hepsi o müzede sergileniyor. Hatta incelemek isteyen olursa açıklamalara müzenin internet adresini yazarım. Bu müzenin sonunda Hall of Names diye bir bölüm var. İsimler Hall'i. Bu holde hayatını kaybeden insanların fotoğrafları var. Bana dediler ki sana bir şey söyleyeceğiz ama söylesek mi emin değiliz. Yad Vaşem'den bahsettiler ve bu isimler kubbesinden bahsettiler. Daha sonra Google'da görsellerde aradım ve gördüğüm fotoğraf şaşırtıcıydı. İsterseniz siz de bunları Google'da arayabilirsiniz. Anahtar kelimeleri aşağıya yazarım. Bundan birkaç ay sonra ben de gittim Soykırım Müzesi'ne. Ve müzenin sonuna gelip isimler Hall'üne vardığım zaman o fotoğrafla karşı karşıya kaldım. Aslında çok da yapacak bir şey yoktu. Gördüğüm zaman donup kaldım. Daha sonra bu konu üzerine seanslar aldım, çalışmalar yaptım. Bu çalışmalarda bazı anıları da hatırladım. Gaz odasını, o gazın gelişini, kalabalık insanları. Hatırlaması hiç de hoş şeyler değildi. Fakat gerekli çalışmaları yaptıktan sonra elimde böyle bir anı kaldı. Kısmen hatırladığım bir hayatın sonu ve bu hayatımın başlangıcı. Reenkarnasyon var mı? Bir kere olmuş. Benim için bu bunun ispatıydı. Bundan sonra tekrar olacak mı? Onu bilmiyorum. Daha öncesi var mıydı? Onu da bilmiyorum. Araştırıp bulunabilir mi veya ispatlanabilir mi? Onu da bilmiyorum. En azından ben bir kere yaşamışım. Onu biliyorum. Reenkarnasyon var veya yok. Bundan sonra geleceğiz veya tekrar gelmeyeceğiz. Bilmiyorum. Ama şu anki hayatımız biricik. Onu biliyorum. Herkesin hayatı biricik. Ruh diye bir şey var. Ustamın verdiği çok güzel bir örnek vardı. Bütün beden dururken ruh çıktığında beden yere düşüyor. Yani bedeni ayakta tutan bir şey var. Canlı tutan. Yani mesela elindeki telefonu parçalara ayırsak, mikroskoplarla incelesek, bütün moleküllerini ayırsak, o telefonda yaptığımız konuşmaları bulabilir miyiz? Oradaki hissettiklerimizi bulabilir miyiz? Yani telefon aslında bir araç. Bize iletişim kurduran, bazı deneyimler yaşatan, hayatımızı kolaylaştıran bir araç. Telefona ruhu veren biziz. Biz onu kullandıkça telefon canlı oluyor. Ve bizler de böyleyiz. Sadece et, kemik, karbon, oksijen değiliz. Bizim ruhumuz var. Biz çok daha büyük olanın parçalarıyız. İşte bu yüzden ne yaparsan yap,
yaptığın şeyin bir ruhu olsun. Sana özgü olsun. Çünkü beden ölür, ruh kalır. Burası İsimler Holü'nün girişi. Bu kubbenin içerisinde fotoğraflar var. Ve duvardaki raflarda bütün insanların kayıtları. Daha girer girmez en altta solda